Fe yw i Lucas Evans a dwi'n gweithio am gadael ni chwarae. Prif syniad tŵl y Elisen yw I gael gwared a rwystrau ariannol I chwaraeon. Fel Elisen, ni moyn pobl I prynu mwy dillad ail law, defnyddio noddau chwaraeon ail law. Hefyd, ni ddim moyn pobl taflu pethau I ffwrdd, ni moyn pobl roi nhw I ni, felly ni'n gallu roi nhw I rhywun arall. Ni'n mynd mewn I ysgolion, ni'n gweithio gyda pobl hun, neu grwpiau cerdded a pethau fel yna. Ni'n neud rygbi cerdded a peldroed cerdded. Ni'n neud grwpiau celf a grwpiau iechyd llys. Dwi'n byw yn pentre, be I gyd o'r gweithgareddau yn mynd ymlaen. Dwi wedi cael effaith mawr ofnadwy ar pawb. Ni'n gweithio'n agos gyda'r safle ailgylchu lleol. Ni'n cael un o'r i'r bins ni, pobl yn gallu rhoi dillad hyn, nwyddau sport, a lle nhw'n mynd I safleoedd trilewi. Mae nhw'n mynd fydda yn lle, a wedyn ni'n rhoi nhw allan I pobl tu angen nhw. Mae'n bwysig ailgylchu ac aildefnyddio. Weithiau, mae'n un peth bach yn gallu cael effaith enfawr ar yr amgylchedd.